Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan berbagi info harga mobil bekas Honda Freed tahun 2010. Berikut adalah daftar harga terendah sampai harga tertinggi. Selamat menyimak. Yang pertama, Honda Freed 1.5 SD Automatic Transmission bahan bakar bensin tahun 2010. Mobil ini penjual menawarkan seharga Rp99 juta. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp2.925.700. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp160.000 sampai Rp165.000. Lokasi mobil berada di Tangerang Kota, Banten. Dengan keterangan mobil ini mobil pemakaian pribadi. Tangan kedua, kilometer asli 159 ongoing. Pajak Oktober tahun 2020. Barang spesial mulus dan rawatan. Kelengkapan surat-surat lengkap. Buka harga di Rp99 juta nego. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan menghubungi penjualnya. Yang kedua, Honda Freed 1.5 tipe SD Automatic Transmission bahan bakar bensin tahun 2010. Mobil ini dijual dengan harga Rp100 juta. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp2.925.700. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp110.000 sampai Rp115.000. Lokasi mobil berada di Ciputat, Timur, Kota Tangerang, Selatan, Banten. Dengan keterangan mobil ini kilometer asli Rp115.000 ongoing. Pajak panjang sampai bulan 1 tahun 2021. Pajak hidup. Mobil atas nama pribadi. Harga Rp100 juta nego sopan. Kondisi mobil siap pakai. Mobil tidak bekas eksiden juga tidak bekas banjir. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silakan menghubungi penjualnya. Yang ketiga, Honda Freed 1.5 SD Automatic Transmission bahan bakar bensin tahun 2010. Mobil ini dibanderol dengan harga Rp105 juta. Harga kredit, sedangkan harga cashnya sebesar Rp115 juta. Harga cash masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp2.925.700. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp115.000 sampai Rp120.000. Lokasi mobil berada di Parung, Kota Bogor, Jawa Barat. Dengan keterangan mobil ini kondisi terawat dan sangat baik. Kondisi mesin halus, bodi masih mulus original, jok kulit asli, kaki-kaki senyap tidak ada bunyi, interior masih bersih, AC kondisi dingin, mobil siap pakai, nomor polisi Tangerang, pajak panjang sampai bulan Oktober tahun 2021, STNK juga Oktober sampai tahun 2024. Jok kulit asli, kunci serep masih ada. Mobil dijamin bebas tabrakan, juga bebas banjir, dan dijamin keabsahan surat-suratnya.
Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan menghubungi penjualnya. Yang keempat, Honda Freed 1.5 SD Automatic Transmission bahan bakar bensin tahun 2010. Mobil ini penjual menawarkan seharga Rp105 juta harga kredit, sedangkan harga cashnya sebesar Rp119 juta. Harga cash masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp2.925.700. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp75.000 sampai Rp80.000. Lokasi mobil berada di Karawaci, Kota Tangerang, Banten. Dengan keterangan mobil ini, kondisi mobil original luar dan dalam, kondisi bodi mulus dan terawat, mesin matic halus dan masih sangat responsif, kondisi bodi cat mulus tanpa gores, interior original bersih wangi tidak merokok, mobil siap luar kota, irit bahan bakar. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan menghubungi penjualnya. Yang terakhir, Honda Freed 1.5 SD Automatic Transmission bahan bakar bensin tahun 2010. Mobil ini dijual dengan harga Rp107 juta. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp2.925.700. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp95.000 sampai Rp100.000. Lokasi mobil berada di Cilandak, Kota Jakarta Selatan. Dengan keterangan mobil ini, interior kulit rapi, kelistrikan semuanya normal, pintu elektrikal normal, masih bisa lewat remote, AC kondisi dingin, mesin kering masih sehat, matic sangat responsif, kaki-kaki nyaman senyap tidak ada bunyi, surat-surat lengkap, mobil siap luar kotaan. Minus mobil ini pajak telat bulan 6 tahun 2019. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini, silahkan menghubungi penjualnya.